Evet çocuklar, şimdi deneyimizi anlatıyorum, tamam mı? Ama öncesinde malzemeleri söyleyeceğim. Mumumuz var, çakmağımız, kavanozumuz, suyumuz ve kolonyamız var. Önce suyu renklendiriyorum, tamam mı? Mavi yapalım. Yapayım, çok yapayım, çok olsun. Bu maviden şöyle karıştırdı. En sevdiğim arkadaşım. Maviden özel ne? Bundan kaşabiliyor. Bundan Evet, şimdi mumu yapıyorum. Ve yaptıktan sonra mumu suyun üstüne koyuyorum. Koydum ve kolonyayı sıkıyorum. Kolonyada alkol var. Hazır mısınız? Şimdi kapatacağım mumu. Hadi korktum. Gördünüz mü? Patlayacak. Bu sefer benim de korkmam lazım. Dikkat edin yüzünüzü patlamasın. Hayır. Sıkıyorum. Hayır. Girmez lütfen burada. Ben ortaya ittiririm. Hazır mısınız?